Bon dia minis. Nhos sa ta odja-m? Mi N ka sa ta oia nhos, ma N ta spera ma nhos sa ta odja-m. Ami N ka konxe kes kuzas di vídiu li. Nha fidju fla-m ma N ka ta oia nhos, ma ma nhos ta odja-m. Nton N ta spera ma nhos sa ta odja-m. Dja ten 3 dia ta inxina-m mo ki N ta faze vídiu. Ah! Pamodi fladu pa tudu algen faze un pikenu vídiu di 2 minutu pa konvida tudu algen pa dia 5 di julhu pa nu ba faze kel manifestason. Ai, mi N ka sabeba nen kuzê ki é manifestason. Skóla é inpurtanti, minis. Nha fidju ki splika. El fla, Mamá, manifestason é pa bu bai pa bu ba pabia di kuzas ki ka sta dretu dentu Kabu Verdi. Ami N pensa ma é otu kuzas di sabura. N fla, Nhos krê sô sabura? El fla, Mamá, nau, kel-li é otu kuza. Ai, dja pur isu ki kantu es splika-m kuzas interesanti, N ben ben faze vídiu pa mi N fla nhos, dia 5 pa nu bai. Pa, minis, vós ka sa ta da. Dipôs N ta fla nhos pamodi ki N tene vós si. Ai, oxi N sta sima Itelvina Lopes. É fórti mudjer ki N krê txeu. Nha genti N krê txeu, N ta sigi-l tudu óra. Ai, N ta poi na tilifóni N ta odja pamodi fórti mudjer ki ta fala kuzas dretu. Ai, ontonti N odja modi ki es nsulta-l, un mudjer ki nen algen ka ta nsulta, duedu minis. Nen si e ta nsulta, e debe ta nsulta na lugar ki algen ka ta odja, pa bu ta odja na se rostu ma e sabe nsulta, mas e ka ta nsulta. Nha fidju fla-m ma ten un lugar tanbe ki ta fladu mesaji, ki bu ta manda algen mesaji la, ma la bu ta nsulta tudu ken ki bu kre, algen ka ta odja. Debe ser el la ki e ta fase. Pamodi ami na kes ki N ta odja, N ka odja ti oji. Duenti txeu. Ami kuza ki N ta fla nhos, ken ki ka kre odja se vídiu, se kuzas ki ka sta nteresa-l, nhos blokia-l. Ami kel-li nen ka sabia si tinha. Nha fidju fla-m ma si bu ka kre odja un kuza ki algen sa ta faze, ma ten un lugar ki bu ta blokia-l, el ka ta odja di bo, bo ka ta odja di sel. Nton nho ba la, nho ba faze. Bom, nu ka ben papia del, ma N kria papia N kusinha del tanbe. I N sa ben papia di otu kusa. Ma prumeru, nhos xinta nhos spera-m, N txoma nha kumali pa mi N pergunta-l si dja sta midjor. Nhos xinta pamodi el é papiadera, papiadera. Nhos xinta pa nhos ka kria varis na pe. Sin, pamodi Kabu Verdi. Un konsulta bu ta marka, bu ta spera un anu pa bu txomadu. Si tudu algen kria varis na pé, nhos imajina un anu pa ba konsulta. Varis ta intxa, ta rabenta pan sima fogeti, diluju di sangi dentu nos tera. Nhos xinta pamodi N kre nhos txeu. Ma nhas mininus di oji en dia ta fla, Dudu na nhos, nhos xinta. Kuma tóta é papiadera. Aiá, nhos xinta, nhos xinta. Xinta. Papiadera, ma N ta fla pa papia faxi. Alo! Bon dia, kuma. Eh, sim. Ah, kuza ki N tene na vós. Eh, kuma kel si nkontra nha. I kuma ami di ma duedu, kumadri ki so txora, so txora. N ben la di benda, oxi nada N ka bende. Benda ka ten, ka pamó benda ki ka ten, kumadri. Pulísia ben toma nha bandeja, dispija na lixu sima sta, kumadri. Kumadri, oxi N txora. N pergunta-l pamó ki el fase kel-la, kumadri. El fla ma el sta fase se trabadju. N fla-l, Pamodi kel-li ki trabadju? El fla, É pa saúdi di nos téra, pa ijieni. Nha sa ta obi kumadri, Ijieni! Nha genti fla-l, N fla-l, kumadri, ma ijieni bai ti nos rabidanti para fika la ka ba nu kó más. Pamodi ijieni ku é un kusa ki nu sabe pamodi ku kel-la ki nu ta ganha. N fla-l ma si atxadu un kabelu ô un móska na nos nogósiu, Ma nu ta perde tudu klienti pamo kabuverdianu é so linguaradu. Un ta bai ta fla kel otu, kel otu ta fla kel otu, kel otu ta fla kel otu. Bu ta perde tudu klienti bu ka ta bende. Se sabe ti undi ki nos nu ten ijieni, nes ka ta fase kusa kela. Kela é runhesa, kumadri. Aia, ami nha seba trabadju ka ten pa tudu algen. Bu ka ten trabadju por algen, ka bu toma kusa di algen pa bu fulha. Kisa na mundu ta buska bida pa da se fidju kumida. Bu ka ten trabadju por algen, dexa algen faze se trabadju di se manera. Ale li kumadri oxi ka sabe kuse ki ten na nha fidju kumida. Ah, mas prublema inda na mi ta txiga. Pamodi manhan ten ki faze porta a porta vizinhu pamodi ken ki ta pristan dinheru pa N torna bai pamodi N ka ten otu kusa faze. N ten ki ta torna bai. Agora oi kuse? N ten ki ta tra dinheru pa N pode ladu pa N paga ken ki pristan. N ten ki ta tra dinheru pa N pode ladu pa kusas di skola pa nha fidju i dinheru pa N da-s kumida. Kumadri nha nha sa ta odja. Sim, pamodi ami nha fidju skola ten ki ta bai, kumadri skola é importanti. Nhas fidjas dja inxina monti kusa ki N ka konxeba, kumadri. Aha, pa nha labanta pa nu ba kel manifestason li, pamodi nha fidju fla ma povu sta oprimidu. N pergunta-l oprimidu é kusé? El fla, Mamá, oprimidu é povu sa ta sufri, povu ka ten direitu papia. Opreson. Nha genti ami kel-li so gosi ki N prende. Aian pa nu ba papia pa nos liberdadi di spreson ki N ka sabia nen kuse ia ka splika-m. Mudjer skola é inpurtanti, pur isu ki mi nha fidju N ten ki ta poi na skola. Sim, modi ki es ka kre, ha? Modi ki es ka kre, ha? Pa minis sta dentu Kabu Verdi, tudu ta fase kabesa rixu. Pamodi? O ki es toma koitadu se se ses kuza ki es ta bende, es poi na lixu. Ha? Mo ku ta poi bu fidju na skola? Bu ka ten dinheru pa bu fidju na skola, bu ka ten dinheru da bu fidju kumida, e fomi ta due. Algen ku fomi ta fase asnera. O ka poi na skola ki fika riba mundu ta fase kusa ka dretu. Ai, ta txomadu di bandidu. Sim, modi ki es ka kre dilinkuensia na nos tera si es ka sa dexa koitadu kria fidju komu devi ser? Bu ka ta da trabadju, dexa pobri trabadja di se manera, sim kumadri. Sima sa fla nha. Sim, nha djobi Joana la, anhan, e ta bindi sima mi. El koitadu, el ten, el mas tristi inda, el ta sta na kasa renda ta paga renda. El ta guarda kel tistonzinhu pa el paga renda, el ta tra di ladu pa se fidju, pa skola, el ta torna po di ladu pa kumida. El tene mas prublema inda. El nha djunta se dinheru kantanu poku poku. Se mai ku se pai dexa-l ku un padás di txon, sima sa fla nha, txon di sel, nen ka di stadu, ka di ningen. Pamodi nu ka sa manda ningen pa panha txon di algen o di stadu pa fai kasa. Se padás di txon, mudjer, e faze un padás di kasa pa e kanba dentu del ku se fidju, pa kel dinheru di renda pa resta pa e faze otu kuza pa se fidju midjor. E nha kantu se braku kaza sta prontu antis de poi beton es ben ku katrapila es da kol na txon sima sa fla nha e nha pasa pa la nha txor ta txora ku mo kabesa nha sabi mo ki mi gosta djuda algen e nha po mo riba kabesa djuda-l txora duedu duedu. Sen gentis di guvernu sa ta pensa so na ses ben-star, koitadu ta mori mingua. So ku bons kaza, bons karu, aian koitadu go ta mori mingua. Bu ka podi fazi un braku kaza ku bo ku bu txon so pamodi bu ka ten dinheru di paga lisensa. Aian mudjer, sima sa fla nha kel kusa li ten ki ta muda. Nha fidju fla ma na Purtugal, kabuverdianus txiga fazi baraka pa tudu ladu. Ami ka bai mi ka sabi, el ki fla. Baraka pa tudu ladu. Ai anda txon di algen, la ki é txon di algen, tera di algen. Baraka, kumadri, kel-li nunka ka sabeba. Baraka dentu Purtugal. El fla, Stadu kantu rizolvi ronba, fazi kaza da tudu algen pa mora antis di ronba, presu baratu di renda. Ai li go, fazedu uns kaza ki fladu kaza para todos. Todos. Koitadu un gran ki sta la moradu. So sinhoris ku sinhoras ki es da. Kel é ka kaza para todos. Kel é kaza para eus. Eus sim! Só sinhoras ku sinhoras ki nha ta atxa la di dentu. Na mudjer duedu. Duedu. Sim. Kel kusa li ten ki ta muda. O ki koitadu fasi se pa da padas di kasa. Ah, na se padas di txon. E ka ten dinheru di paga di paga lisensa. Nha genti nhos dexa-l mora ku se fidju. Modi ki nhos ka kre dilinkuensia? Ah, kumadri. Si un koitadu ka ten dinheru di paga renda, ka ten dinheru di da se fidju kumida, mininu ka pode ba skola. Ah! Modi ki es ta kre dilinkuensia? Kel dinheru ku ta paga renda. Bu ta faze bu ba ku kasa, kel dinheru ku ta paga renda ta da pa pô fidju na skola, pa ka fika na rua ta faze dilinkuensia. Aian! E kumadri ami N sa ta papia txeu. N ben purgunta nha si nha sta midjor. Ami dadu so do minutu. Ami nha vidu kre ka ta odjadu. Pamodi fladu ma si papia txeu ma kensi ka ten mega ka ta oja mi mega ka sabe kuse. Kila e pa nha fidju ben splika-m. Skola e inpurtanti kumadri. Aian mo ki nha sta. Modi? Ti na nha sta na ospital desdi madrugada. Eh, kel-li ka ta seta. So un médiku so ki ten. Na kel un ospital di Praia la, un médiku so kumadri. Kel ka nha fla ma un ka ta seta. Eh! Uh, nha mai! Eh, kumadri, un kuza ta traze otu. Ai dia ba djobe un vizinhu la ki sta internadu, N atxa dos mudjer di fora la ki ben la di fora. Na paredi nkostadu ta txora. N ba purgunta-s ken ki more-s. Nha sai ma mi N gosta purgunta. E fla ma ningen ka more-s. Ma es paga karu es ben, ma dinheru ki fika so di paga karu pa bai. Ma es ka ten dinheru di kunpra bilheti pa es djobe duenti. Ma es ka dexadu entra. Nha genti kumadri kel kusa li ten ki ta kaba. Ten ki ta kaba, pur isu ki nu ten ki ta bai pa na papia kumadri. Modi ki bo pa dje bu duenti bu ten ki ta paga bilheti? Nha genti, un koitadu mo mi li ki ya tomadu nha nogósiu. Nen si kre ba djobe duenti ya N ka ta djobe mas pa N ka ten dinheru kunpra bilheti. Nha genti, kel kusa li ten ki ta kaba. Es ka sabe ma duenti o ki sta duenti ma ta prisiza di se familia pa riba del pa dal forsa. Ah! Ke kusa li ten ki ta kaba nha genti nos tera e pobri. Sim kumadri. Ali dia dias N sa ta odjaba li nha fidju ki mostran kel koitadu ki ben di Boa Vista o ka sei di undi la pa Sal. Sim nha. Mori na barku ku na dor di pari minjer. Mori na barku ku dor di pari prenha. Mori ka na barku ki mori na ospital. Ma nha obi na ospital. Dja nha odja. Kabuverdianas ka sai kuzê ki es ta fla. Era na barku ki móre, gosi é na ospital. Ali ta tufudjadu, ta tufudjadu kuzas. Aiau! Naa! Sin! Nha genti brinka ku saúdi di algen, e brinka ku vida di algen. A tenpus, N obi ma fidju di un ministru la, mi N ka sai ki ministru, mi N ka konxe-s, ma ten un prubulema la. Rabatadu kel ora, podu na avion, mandadu. Sima sa fla nha. Adia li ba vizita un vizinha la ki fidju móre. Xen duedu, nha duedu, N djuda-l txora. Duedu. Pamodi kusé? Pamodi es no rosta ku mininu dentu ospital es ka ta manda. Kantu ki es ben manda, txiga Purtugal móre. Nha sabe kuzê ki se família manda fla-l. Ma dotor fla-s ma na Kabu Verdi ma es pensa ma ma ospital di Purtugal é simitériu pamodi ma es ta manda algen tudu mortu. Na mortu sin, kumadri. Na mortu sin. Ale li oxi N sa ta bai ti na Sisília pa N ba djobe kel mudjer. Ha? Ami N ta visita tudu algen, si kre N ka konxe. Ki se fidju dizaparese ki ti ta ka txadu. Duedu mudjer. Algen ta dizaparese dentu nos tera ka ta txadu. Ha? Kel des gran di areia li algen ta dizaparese ka ta txadu nha. Nha imajina si era des gran di pedra. Nu ta dizapareseba moku. Aia! Ka ta fladu ma mi é papiadera. Sin. Na kumadri, dja sta bon di papia. Dja sta bon di papia, mi dadu so dos minutu. Modi? So mi ki sa papia. Pamodi nha nha ka papia? É si me nha nha ka papia. Nha murmura so murmura. É trokadu kes algen moda nha li, ki kuzas ka sa ta muda na nos tera. Inves di nhos sta nhos papia, nhos ta murmura. Ami N sta ben, oxi N ta deta sedu, pamodi manhan N ta labanta tres ora madrugada pa N ba kel manifestason li. Aia! Manhan no é dia 5. Dja nha maria-m kabesa. N ta labanta 3 ora madrugada. Modi nha obi mi é 9 ora. Ale nha na kel kusa. Pur isu ki nu ta vivi tudu atrasadu nes tera. Nha fladu 9 ora, nha ta bai 9 ora. Nha ta txiga la 10 ora, 11 ora. Dipos nha ka ta atxa nada. Nha ka ta atxa nada. Ami N ta 3 ora. N ta 3 ora madrugada. Ki N ta xinta di pa frenti. Pa N tene txeu kusa papia. Mi ki ta papia tudu kel ki ten pa papia primeru. N ta 3 ora. A nha ka sta bai. Na, nha ka sta bai. Nton, mo ki nha kre pa kuzas muda pa nha, pa ten mas dotor? Na, nha ta xinta na ospital ti nha farta tudu dia ti maxi. Bos a dexa nha. Bos midjor. Nhos sa ta odja minis. Modi ki nhos kre pa kusa muda si nhos ka labanta pe di txon pa na papia? Nha fidju fla ma manifestason ka gera, ma é pa ba papia. Nton nho ba papia. Nho nu bai na papia. Nhos korda! Pamodi nhos sa ta durmi txeu dimás. Divagar na mundu. Mãe di Sitelvina Lopes ta fla, Nha genti forti mudjer ki ten razon. Na divagar na mundu. Nha genti kusa di gomo ki N ta fitxa-l. El fla pa N kalka na kel kau ki ten un kuadradu. Kuadradu é kusé? Pa N kalka na tudu, ti ki da.